Açgözlü CEO'ların ve bankerlerin hazin sonu. Warren Buffett'ın gerçek sırrı. Efsanevi trader Jesse Livermore'un trajik öyküsü. Tüm zamanların büyük şirketlerinden birini elinden kaçıran bir adamın hikayesi. Paranın psikolojisi hakkında zamanın ötesinde öyküler ve dersler. Asla yetmez. Rajat Gupta, Hindistan'ın Kolkata kentinde fakir bir ailede doğmuştu. Yokluklar ve zorluklar içinde muazzam başarılar elde etti ve 40 yaşında ünlü danışmanlık firması McKinsey'nin CEO'su olmuştu. Birleşmiş Milletler ve Dünya Ekonomik Forumu'nda çeşitli görevler aldı. Döneminin en başarılı insanları arasında gösteriliyordu. Servetinin 100 milyon dolar değerinde olduğu söyleniyordu. Parayla elde edilebilecek her şeye sahip olabilecek durumdaydı. Ancak Gupta 100 milyonlarca dolarla mutlu olamıyordu. Hedefi bir milyarder olmaktı ve bunu her şeyden çok istiyordu. Aynı zamanda meşhur Goldman Sachs'ın da yönetim kurulundaydı ve bu zenginler kulübü Gupta'yı daha da fazla açgözlü olmaya itiyordu. Bir gün bu avantajı sayesinde bir insider bilgiyle ünlü yatırımcı Warren Buffett'ın zor durumdaki şirkete 5 milyar dolarlık bir yatırım yapmayı planladığını öğrendi. Goldman Sachs finansal açıdan çok zor bir durumdaydı. Bir toplantı esnasında bu bilgiye ulaşan Gupta, bir fon yöneticisi aracılığıyla 175 bin adet Goldman hissesi aldı. Anlaşma kamuoyuna açıklandığında saatler içinde bir milyoner olmuştu. ABD Sermaye Piyasası Kurulu'na göre Gupta bu işlemden 17 milyon dolar kazanmıştı. Ne var ki çoğu zaman haydan gelen huya gider. 2010 yılında skandal patladığında konuyu araştıran savcılar kısa sürede Rajat Gupta ve fon yöneticisini insiderlık suçuyla tutukladılar. Gupta'nın tüm kariyeri ve itibarı mahvolmuştu. Aynı dönemlerde dünyanın en büyük Ponzi düzenbazlarından Bernie Madoff da kamuoyunu yaptığı yasa dışı işlerle meşgul ediyordu. Oysa o da bir zamanlar aynı Rajat Gupta gibi tamamen yasal yollarla iyi servet edinmiş, başarılı bir iş insanıydı. Madoff, hisse senedi piyasalarını yöneten piyasa yapıcısı bir menkul kıymetler şirketi sahibiydi. Yaptıkları günlük ortalama işlem hacimleri o dönemde New York borsasının yaklaşık olarak %9'una denk geliyordu. Şirketi yılda 50 milyon dolar kazanıyordu. Son derece başarılı ve karlı bir şirkete sahipti. Ancak kazandığı paralar yetmemiş olmalı ki Madoff yatırımcılardan gelen paraları gerçek yatırımlar için değil, eski yatırımcılara ödeme yapmak için kullandı. Bir Ponzi sistemi kurmuştu. Madoff, 11 federal suçu kabul etti ve milyarlarca dolarlık yatırım yapan binlerce kişinin dolandırıldığını itiraf etti. 2009 tarihinde Madoff maksimum 150 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Bernard Madoff'un kardeşi Peter 10 yıl hapis cezasına mahkum edildi ve oğlu Mark 2 yıl sonra intihar etti. Peki neden bu kadar zengin insanlar daha da fazlası için kendilerini ve sevdiklerini yok edecek kadar riskli işlere girer ve yasaları bile çiğnerler? Bu durum aç kaldığı için yemek çalan bir insanınkinden çok daha farklı bir psikoloji. Her şeye sahip insanlar neden daha da fazlası için ellerindekini de bir kenara atarlar? Bu konuda Warren Buffett şöyle der: "Bu tamamen aptallık. Sahip olduğunuz ve ihtiyaç duyduğunuz şeyleri, sahip olmadığınız ve ihtiyaç duymadığınız şeyler uğruna riske atmanız için hiçbir neden yok. Finansal başarıda en zor adım, hedeflerinizden sapmadan sabırla ilerlemektir. Hırs, tatmin duygusundan daha hızlı artarsa, daha fazla çaba aynı mutluluğu vermez. Hedefiniz sürekli daha uzak hale gelir ve risk alma ihtimali artar. Bu kapitalizmin yaptığı en iyi şeydir. Servet ve kıskançlık üretir. Emsalleri geçme arzusu, çalışmanın motivasyonu olabilir ancak yeter duygusu olmadan mutluluk ve hayatın keyfi kaybolur. Mutluluk, eksi beklenti haline gelir. Parasal zenginliğin getirdiği sosyal kıyaslama dipsiz bir kuyudur. Zenginlik görecelidir. Yılda 500 bin dolar kazanan bir beyzbolcu zengin sayılır, ta ki 430 milyon dolar kazanan Mike Trout ile karşılaşana kadar. Oysa Trout'un bir yılda kazandığı para, Jeff Bezos'un bir günde kazandığı para kadardır. Ne kadar çok paran olursa olsun, bir gün kendini senden daha fazla parası olan biriyle karşılaştırmaya başlarsın. Bu, sonsuz bir mutsuzluk döngüsü yaratabilir. Las Vegas'ta kazanmanın tek yolu, kumarhaneden derhal çıkmaktır. Aynı şey başkalarının servetine erişmeye çalışırken de geçerlidir. Mutlu olmak için elindekilerle yetinmeyi ve başkalarıyla kıyaslama yapmamayı öğrenmek şarttır.
Aza tamah etmeden de sizin için yeterli olana ulaşabilirsiniz. Yeterli demek, tutuculuk değil, doyumsuzluğun pişmanlığa yol açacağını anlamaktır. İş ve yatırım dünyasında doymak bilmez bir açlık tehlikelidir. Çoğu insan ancak her şey mahvolduğunda durur. Rajat Gupta ve Bernie Madoff gibi paranın her şeye değdiğini düşünenler bile açgözlülüklerinin bedelini er ya da geç öderler. Bazı şeyler riske edilmeyecek kadar değerlidir. Özgürlük, aile, sevgi ve mutluluk gibi paha biçilmez değerleri korumak için risk almaktan kaçınmak ve yeterliyi bilmek önemlidir. Bileşik getirinin gücü. Kendisi hakkında 2000'den fazla kitap yazılmış olan efsanevi yatırımcı Warren Buffett ile ilgili çarpıcı bir gerçek şudur. Warren Buffett sadece iyi bir yatırımcı değil, çocukluğundan beri iyi bir yatırımcıdır. Buffett 10 yaşından beri yatırım yapıyor. 30 yaşına geldiğinde servetinin değeri 1 milyon dolardı. 60 yaşına geldiğinde ise 81,5 milyar dolara ulaşmıştı. Peki ya Buffett pek çok kişinin yaptığı gibi 30 yaşına kadar dünyayı gezip sadece 25 bin dolar biriktirseydi? 60 yaşında da emekli olarak golf oynayıp torunlarıyla vakit geçirseydi? Bugünkü serveti ne kadar olurdu? 84,5 milyar dolar değil, sadece 11,9 milyon dolar. Şu anki servetinin %1'i bile olmazdı. Buffett'ın başarısının sırrı yatırım dehası değil, gerçek anlamda uzun vadeli yatırım yapması. 75 sene boyunca yatırım yaptı ve bu sayede servetini bir kartopu gibi büyütebildi. İşte bu bileşik getirinin gerçek gücüdür. Şu anda yıllık getirilerde daha iyi bir yatırımcı olan Jim Simons, yıllık ortalama %66 getiri elde ediyor. Bu, Buffett'ın 3 katı ama Simons'ın serveti 21 milyar dolar. Peki bunun sebebi ne olabilir? Simons 50 yaşına kadar yatırım yapmaya başlamadı. Buffett kadar uzun süre yatırım yapmadığı için serveti de asla aynı büyüklükte bir bileşiklenme etkisi kazanmadı. Şayet şu anki performansı ile Simons 70 yıl boyunca yatırım yapabilseydi tam 63 kantilyonluk bir servete ulaşmış olurdu. Tüm bunlar sadece teorik varsayımlar, ancak gerçek olan şey şu ki finansal yatırımlarda uzun vadede en önemli şey bileşik getirinin gücünden faydalanabilmektir. Mesela 20 yaşında her ay 500 dolar biriktirmeye başlasaydınız 65 yaşına geldiğinizde 1 milyon dolarınız olurdu. Hiç dokunmasaydınız 95 yaşına geldiğinizde 5 milyon dolarınız olurdu. Ve bu sadece kenarda duran paranın birikimi. Pek çok kişi bu mucizeye inandığını söylese de işin aslı böyle değildir. Çünkü insan zihni üstel düşünmeye değil, doğrusal düşünmeye yatkındır. Bu yüzden zihnimizden toplama yapmak kolayken çarpma yapmak bize daha zorlayıcı gelir. IBM'in sabit sürücüleri 1950'lerde 3,5 megabitten başlayıp 1990'lara kadar ancak 200 ila 500 megabit arası bir kapasiteye yükselebilmişti. Ancak sonra ne olduysa oldu. 2019 yılında tam 100 terabaytlık sürücüler piyasaya sürülmüştü. Bir insan ömrüne sığan bu gelişme tam anlamıyla inanılmazdı. Teknolojinin saklama alanındaki bu muazzam büyümesi, en iyimser tahminleri bile gölgede bırakarak 30 milyon katlık bir patlamaya yol açtı, adeta bir bilim kurgu filmini aratmayan bir gelişmeye imza attı. 70 yıllık bir süreçte bileşiklenmenin gücüyle ortaya çıkan bu sonuç inanılmazdı. İnsan zihni bileşik getirinin gücünü hesaplama konusunda fazlasıyla yetersizdir ve bu yüzden pek çok potansiyeli hiç aklımıza bile getirmeyiz. Warren Buffett gibi bir yatırımcının stratejisini anlatacak tek bir cümle varsa, o da "kapa çeneni ve beklemeye devam et" olurdu. İnsan yaşamı tasalar, kaygılar ve korkularla yaşanamayacak kadar uzun, mutsuzluk ve umutsuzlukla harcanamayacak kadar da kısadır. En iyi yatırımları bulup en kısa sürede zengin olmaya çalışmak yerine Warren Buffett, ortalama getirileri bir ömür boyunca sürdürebileceği sakin ve kaygısız bir yatırım stratejisini benimsemiştir. Sabır ve istikrarlı getiri, bileşik faizle birleşince zamanla büyük servetlere dönüşebilir. Riskli, hızlı ve kısa vadeli yüksek getiriler ise beklenmedik şekilde trajediye yol açabilir. Varlıklı kalabilmek. Zenginliğe giden sayısız yol olduğunu söyleyebiliriz ancak zenginliği elde tutmanın formülü fazla değişmez. Tutumlu olmak ve gerektiği kadar korkuya kapılmak.
Şimdi zenginliği elde etmek konusunda son derece başarılı, ancak elde tutmak konusunda çuvallayan Amerika'nın önemli bir döneminden, borsa tarihinden iki adamın hikayesini dinleyelim. 1929 yılında tarihe geçen Büyük Wall Street çöküşünde bir adam büyük bir servet edinmişti. Tüm piyasanın tersine aldığı satış pozisyonları ile bir günde bugünün parasıyla 3 milyar doların üzerinde bir para kazanan bu adam, efsanevi trader Jesse Livermore'dan başkası değildi. Tarihe geçen bir borsa çöküşünde tarihe geçen bir servet elde etmişti. Yine aynı günlerde ise şansı yaver gitmeyen bir adam, New York'ta büyük hisse senedi piyasaları çöküşünde elinde ne var ne yoksa kaybetmişti. Abraham Germanski adlı bir emlak milyoneri olan bu adam, borsanın inanılmaz yükselişine kendini kaptırmış ve tüm servetini riskli hisse senetlerine yatırmıştı. Germanski'yi son kez görenler, elindeki hisse fiyat listesini parçalara ayırırken, sokaklarda gözden kaybolduğunu söylüyordu. Emlak danışmanlığı yaparak kendisine büyük bir servet edinmişti ve o gün tüm emeklerinin karşılığı adeta eriyip gitmişti. Karısı bir daha asla bulunamayacak olan kocası için gazetelere kayıp ilanı vermişti. Ancak 50 yaşındaki Germanski bir daha ortaya çıkmadı. Abraham Germanski'nin sonunu getiren o gün, Livermore'u dünyanın en zengin adamlarından biri yapmıştı. Bir adamın laneti, diğerinin nimeti olmuştu. Ancak çok uzun zaman geçmeden iki adamın da talihi yine kesişecekti. Özgüveni çok yüksek hale gelen Jesse Livermore, büyük servet kazandığı 1929 yılından sadece 5 yıl sonra büyük riskler aldığı piyasalarda tüm servetini kaybetti ve 1934'te 3. kez iflas başvurusunda bulunduğunda Chicago Board of Trade üyeliği de askıya alındı. Sonrasında takip eden yıllarda bir şeyleri yerine koymaya çalışsa da çalkantılarla dolu yaşantısına 1940 yılında Manhattan'da ünlü bir otelin odasında son verdi. Eşine bıraktığı notta şunlar yazılıydı. Sevgili Nina, elimde değil. İşler benim için kötü gidiyor. Kavga etmekten yoruldum. Daha fazla devam edemem. Tek çıkış yolu bu. Ben senin sevgine layık değilim. Ben bir başarısızım. Gerçekten üzgünüm. Ama benim için tek çıkış yolu bu. Sevgiler. Laurie. Bu iki adamın da ortak bir özelliği vardı. Servet sahibi olmak konusunda ne kadar iyiyseler de servetlerini koruyabilmek konusunda o kadar kötüydüler. Finansal başarının pek fazla dillendirilmeyen ama aslında en önemli niteliği ayakta kalabilmektir. Kapitalizmin en zorlu yanlarından birisi para kazanmak ve parayı korumanın iki farklı yetenek olmasıdır. Ve bunlardan birisinde bile çok kötüyseniz maalesef işiniz çok zor olacaktır. Para kazanabilmek için risk almayı bilmek ve iyimser olmak gerekir. Parayı elde tutmak içinse tam tersi olarak ihtiyatlı davranmayı bilmeli ve kazandığınız hızda geri kaybedebileceğinizden korkmalısınız. Alçak gönüllü ve gerçekçi olabilmeli ve geçmişteki başarılarınızın aynı şekilde tekrar edemeyebileceği ihtimalini hesaba katabilmelisiniz. Başarı yalnızca büyüme, zeka veya anlayışla belirlenmez. Yılmadan zorlukların üstesinden gelme becerisi en önemli faktördür. İster yatırım yapın, ister bir kariyer peşinde koşun ya da kendi işinizi yönetin, yaklaşımınızın temeli bu olmalıdır. Ayakta kaldığınız sürece varlıklarınız sürekli olarak bileşiklenerek size zaman içinde çok büyük bir avantaj sağlayacaktır. Aynı bir ağaç gibi. Bir yılda bir fidan fazla büyümez, ancak 10 yıl sonra bir ağaç görürsünüz. 50 yıl sonra ise belki de dev bir çınar. Warren Buffett'ın sayısız ticari sırrını bilmenize gerek yok. Sır olarak saklamadığı ve gün gibi ortada olan bir özelliği var. O hep ayakta kaldı. Açgözlülükle borç batağına sürüklenmedi, sayısız resesyon gördü ve hiç panik yapmadı. Dürüst bir yatırımcı oldu ve gerektiği zaman yaklaşımlarını değiştirmeyi bildi. Tam 75 yıl boyunca kesintisiz yatırım yaptı. O, yatırım dünyasında bir çınar ağacı olmayı başardı. Bunu anlamak için belki de en etkileyici hikaye, pek çoklarının adını bile duymadığı Warren Buffett ve Charlie Munger'ın eski ortakları Rick Guerin'in öyküsüdür. 40 yıl kadar önce Charlie ve Warren yalnız değildi. Üçüncü bir ortakları vardı. Rick Guerin. Munger ve Buffett son derece sabırlı yatırımcılar olmalarına rağmen Guerin daha farklı bir mizaca sahipti. Çok zengin olmak istiyordu ve bunu hemen gerçekleştirmek istiyordu. Açgözlülüğüne yenik düşerek 1974 krizinde yüksek kaldıraçlı işlemler yapmıştı ve çok zarara girmişti. Teminatları kapatması gerektiği zaman elinde tek bir seçenek vardı.
elindeki Berkshire hisselerini Warren Buffett'a satmak ve böylece Rick ilerleyen zamanda finans tarihinin en başarılı şirketlerinden birisi olacak olan Berkshire Hathaway'in 3. ortaklığından çekilmek zorunda kalmıştı. Charlie, Warren ve Rick eşit derecede başarılı yatırımcılardı. Ancak parayı korumak ve ayakta kalmak konusunda eşit değildiler. Bir üstünlüğünüzün olması ve ayakta kalmak iki farklı şeydir. Birincisi, ikincisini gerektirir. Yıkıma uğramaktan kaçınmalısınız. Ne pahasına olursa olsun. Yıkıma uğramamak için yapmanız gereken bazı şeyler vardır. Büyük getirilere bel bağlamaktan çok finansal anlamda çökertilemez olabilmeyi hedeflemelisiniz. Çünkü bileşik getirinin harikalar yaratmasının en önemli gerekliliği yeteri kadar zamandır. Finansal olarak dayanıklı olamazsanız ilk krizde Rick Warren'in başına geleni yaşamanız olasıdır. Bileşik getiri, büyük getiriler elde etmekle ilgili değildir. Daha çok uzun bir süre boyunca sürdürülen iyi getiriler elde etmekle ilgilidir. Ve bu sizi özellikle kaos ve yıkım dönemlerinde hem korur hem de ileriye götürür. Her ne kadar plan yapmak önemli olsa da işlerin hiçbir zaman plana göre gitmeyeceğini varsaymak büyük bir maharettir. Hiç kimsenin bilemeyeceği büyük felaketlere karşı öngörülü olamazsınız. Ancak hazırlıklı olabilirsiniz. Birikimlerinizi, tasarruflarınızı, yatırım ve risklerinizi buna göre dengelerseniz, herkesin panikle hareket ettiği yıkıcı zamanlarda ayakta kalmak sizin için çok daha kolay olacaktır. Birçok başarısızlık hatalardan değil, iyi bir risk analizi yapılmadığından kaynaklanmıştır. Aşırı temkinli olmak bazen her şey demektir. Güvenlik marjı finansal başarıda en çok göz ardı edilen ancak en hayati olan kavramdır. Temkinli iyimserlik kalıcı finansal başarılar elde etmiş kişilerin en genel kişilik özelliğidir. Şu anda her şeyin çok karamsar görünmesi, uzun vadede işlerin iyiye gideceği gerçeğini değiştirmez. Büyük trajediler ve felaketler yaşansa dahi, yaşam her zaman ilerleme ve gelişme eğilimindedir. Bazen yıkımlar bize ihtiyaç duyduğumuz sadeleşmeyi sağlayabilir. Günlük yaşamın çalkantıları içinde iyimser kalabilmek çok zordur. Her gün olumsuz haber akışı ile dolu bir gündemin içinde ileride işlerin iyiye gidebileceğini düşünmek zordur. Karamsarlık pek çok insan için varsayılan psikolojik durumdur. Ancak kısa vadede koruyucu bir refleks olan bu duygu, uzun vadede iyimser yatırım beklentilerine girmemize engel olur. Vazgeçmeden yola devam edecek gücü bize iyimserlik verir. Karamsarlıksa bizi yıkıcı olayların etkisinden kurtarabilir. Birisi olmadan diğeri tek başına yetmez. Bazen düşünüyorum da bir spekülatörün kibirlenmemek için neleri yapmaması gerektiğini öğrenmesi için ödeyebileceği hiçbir bedel yüksek sayılmamalı. Zeki adamları yıkıma uğratan büyük darbelerin büyük çoğunluğunun çıkış noktası kibirlenip kendini bir şey sanması olabilir.